Şimdi küffar bizi öldüreceğini sanır. Atın şunu zindana. İntikam için yaşıyorum ben. Aileme yapılanların hesabını soracağımdan hiç şüphen olmasın. Baba. Sırtlan rüya gördü diye kurdun soyu mu tükenir? Yalnız imparatora vermekten başka seçeneğim yok. O Selçuklu'nun ölümü Yannis'in kurtuluşu olacak. Onu bizzat kendi ellerimle celladına teslim edeceğim. Atabeyimi küffarın elinden almam için destur verin. Gün batmadan fidye ödenmezse idam edilecek. Bu işe karışmayacaksın Alparslan. Alparslan ile atsız zindanda kalacaktır. Muhafızlar! İdam edilecek.